Tawk entute tengteng na vek un chibai. Tua i hon lahkhiat ding ahihleh hiai ka kiangah unaupa Zamminlun Singson ahi a, amah Sumtukphai khua om ahi a. Dena a kipat ma a non na muh tou te uh kha lemlak maimai di khong ahihkeileh camera khong a kila hinte na chih uleh hita lou ahi. Hiaite kha a taktak hilou in, hiai unaupa'n a pencil toh a gelh ahi a. A siam mahmah a, lemgelh siam hiai bang i Lamka khua kim leh kiang a ana om kha ahihmanin a hamphathuai i sa, tuni'n amah toh hiai lemgelhna toh kisai houlimna saulou chik in i nei di. Tuni a hun hoihtak non piak theih ziakin Lamka Tawk in na tungah kipahthu ka hon gen ua Lun. A masapen in, dena kon introduce banah nang leh nang a chiang zaw sem in nong kigen thei diam entute theih dingin. Vaiphei pau hong mang ing ka tin. Ka min ahihleh Zamminlun Singson ahi a. Hilele ka pianna chu Sumtukphai. Sumtukphai hi Vaiphei khua hiai tak mun in ka la piang ahi ziak a, Vaiphei pau hong mang ing ka tin. Ka pa min ahihleh Thangtinkhup Singson ahi a, ka nu min ahihleh Hoikhonei Singson mah tho. Hilele tak Sumtuk khua hi sawt apat, ka pa khang apat, generation, generation a ka la um ziak uh kha, Vaiphei lak ah um den kha, Vaiphei pau chu hong mang ing ka tin interview sung a chu. A zaw unau ahihleh kei pasal lak a len pen, kei nuai pasal khat um a, ka chung a numei pani, amau tegel in chu pasal nei ta. Ka pa ahihleh chu 2017, 10 May kha ei la beisan ta. Cancer apat, cancer natna ziak a sawtpi kei leh a la ken ko lai leh dam zou ta lou. A zaw kei ka hileh chu i tu 1997 a kha ka la piang a, a zaw Rayburn a school, high school chu CTS a ka la kai a zaw, i secondary kha chu Rayburn College a. A la kai. Na lemgelhte i et leh na siam mahmah chih kha a chiang mai a. Hichia i et tou chiang bang a, i muhte kha a gelh tawm maimai di bang lou ahihna. Nang hiai bang a lemgelh i chih bangchik apan non pat a? Hi chu hobby deuh chu hi, high school vel apat leh la kizik. Hilele eu lam a kha chu a platform a um lou ziak kha chu. Just a hobby ahi lou leh talent maimai dan a kikoi. Hilele te Delhi lam ka chi suk kha chu khan art value kha ka hong het daw in tin. Delhi lam a ka chi suk zaw kum 2 zaw vel kha art ka hong bawl chu hileh 2019 last year a ta 3rd March chet a ka la kipat. Chuleh a date leh ka la fix chet. Kum 1 ting panpan ti ding a zi chu. A masa kha chuleh ka pa cancer patient ahi ziak kha, cancer a la ve kha, Delhi lam a kha sum hawl ding a chi suk. Kha hilele nasepna kha date 3 March kha ka la hai in tin drawing kha ka kipat. Pencil artist na hihna, pencil toh hiai bang a gelhkhiat theih ahi chih kha, mi tam in a kitheisiam kei dia maw, pencil zang a hichi bang a lemgelh theih ahi dan. Huai na nang zilna khong na va nei kha e leh? Zilna chu nei lou. Practice leh nei lou. Ka zilna pen chu hileh Google hi mai, Chrome khong internet a. Huai khul tintin a ka lawite Delhi lam vel a certificate neite toh ka om khak tak leh, nang khoi tak kai maw, university khoi tak maw ti tak leh, Google is my university ka chi, ka ti suk mai sek. Zilna kinei lou kha. Bang a, i maban a hiai zil beh di chih khong na lunggulhna om a? Um chu um bek lou. Tui chu ka lunggulh pen chu hileh, kei dandan a mi haksate inspire hi theihna ding kha zil lou a bangchan hem tung di kha chu ka tup zawk. A zi chu mi khenkhat chu a success tak ahi leh, degree a nei ahi leh, degree nei zou loute kha chu give up in tin uh. I te kha inspire thei ding kha, degree nei lou kha success. Kha chu target zawk di ka ti. Oh. A chih leh hiai na lemgelhte a hoih thei mahmah maw. I bang a dena non gen khak platform i chi hiam ahihkeileh i hiai i art exhibition chih khong maw, koikoi khong a i na lemgelhte na va taklang kha ta leh? National level a Delhi a ka first time ding kha Delhi a, June last year a, 2019 a kha, Passion Explosion a maw. Ka la pang in tin khan trophy ka mu a zaw, i zaw kha September a Art and Art Exhibition national level mahmah. Khan leh public voting a kha first ka va lak in tin a zaw. I zaw kha i Goa national level, Spenden Global Art and Culture te nuai kha Goa kha national level a exhibition ka va nei kit. Zaw kha Mumbai a Taj Hotel. Taj Hotel tu five star, het thei di pen a chu terrorist te attack na mun. I tak mun a kha national level mah ka va nei seven artist chauh, national a kha seven chauh ki select artist. Huai kha a va nei a zaw. Delhi a kha le Taj Hotel a kha nei kit di hi le le coronavirus ziak kha bangkim kha postpone, cancel tang. A zaw upcoming chu hi le tu hi Singapore a April a kha nei ding a um hi le le corona ziak kha postpone. Tu hi chu date fix lou a zaw Taipei a. Taipei, Taiwan a chu May a nei di le le corona ziak kha, lockdown ziak kha postpone kit. Bangmah continue thei ta lou. A chih le tua na gente, tua exhibition te a kha kuan hon introduce a, bangchi dan a nang va tel kha thei? Kei, ken ka kihawl. Ti di mai ken ka kihawl tawm a, competition vel a tel kha na hong select ahi le. Va het thei di pen a chu Taiwan kha chu kei ding a chu achievement lak a chu sang pen national level a first sang kha Taiwan a hong select uh kha chu kei kipak zaw ti di mai. A ziak kha khan mi participant kha 5000 vel from 82 countries. Mi gam chung chu international a. Kha in tin mi a select uh kha chu tam vek lou le le hong select uh kha maksa kipak. Exhibition thei ding a um kha international platform a. Ahihleh tuan, hiai tan a khovel theih phak a om ta na hihna, hiai lemgelh pen kha nek zonna in a zat theih hia, bang a na muhdan? Tu hi chu, ken chu zang thei di, hi le le mang ut nai deuh lou. Ka ti dan chu, outside lam kha i tup tak hi le chu struggle kha, ka struggle kha chu 1 year le struggle nai lou hin te ka tin, tawm ta nawn a, tawm ta lou na lai. Kha kum 5 bang ki struggle ahi le chu internationally kha chu figure, artist figure, public figure hong kinei ahi le chu khan chu nek chu hawl thei mahmah hi mai. Ahilou le tu hi le chu hawl thei ta hi le le chu a sang zaw kha ki en na lai le ti chu ka ut. Tua na lemgelhte hiai a art exhibition khong a na va lahkhiatte kha min bangzah khong a lei ua le? Tu hi chu, kei khan chu exhibition zosia kha chu not for sale a record ka koi. A ziak kha kei hin zik tam man ngai lou ka hi ziak kha. Ka zik exhibition kha tu hi a chumchum ka chia tak hi le show di nei ngai lou a ti hi art kha short bang het, kidai ngai lou. Hutin tin not for sale ngen a koi phat. Oh, zuak khe nai lou maw. Tuna hiai trophy khong tina hiai na nung a om a maw. Trophy khong bang le ana la tham ta na hihna hiaite toh, bang a prize money kithuah khong om hia cash in a? Um lou. Ti di hi mai. Art hi a thiam lou tia ding a chu trophy la la, i va la ka hi le chu mi khan chu prize money um ding gingcha. Hilou in tin art mongmong kha chu a khenkhat chu um, hi le le a tam um lou. Taipei a chu le international platform hi va prize money um lou. Platform hong piak uh. A ziak chu exhibition platform chang theihna ding kha artist te kha ki compete zel. Hutin tin platform hong piak uh le, kha ei ding a chu success mahmah mai platform apat kha, art lovers, buyers toh ahilou le art curators te vel toh hong kimutu ahilou le media vel toh hong kimutu kha ei ding a kha promotion hong hi zel. Trophy ho chu a poimohna chu hi le, ei value ki create ti diam. Khat chu thiam mahmah le le, kuaman helou trophy a mu lou ahi le chu a art kha kuaman appreciate lou hi mai. Mi khat khan chu trophy a hong hau ahi le, ahilou le a record kha, a profile kha hong heavy, a profile kha hong sang ahi le chu a lim zik kha bangmah hilou le le mi khan chu cha ut ahilou le appreciate mai uh ti dan kha hin tin, ziak kha keu kha exhibition ka chia tam kha chu ka value ki create. Ka zok ut leu le chu zok thei ahi vang a chu a khen kha a tam zaw chu zuak ngai lou. Aw, tu mai na, na lemgelhte mang chih bang ken le ka na za kha maw. Hiai kha, bangchi dan a mang a mi gu kai diam ahihkeileh bangchi dan a? Huai chu careless zek, careless deuh ti di hi mai in tin. Ka lawite'n kha photo shooting ding a hong la dok in tin uh kha, kai chung vel a kha hong nusia uh. Kha police te kiang chu FIR ho ka gen le le chu upai um ta lou ti di hi mai. Bangchan a tung ta diam chu khe lou, lawite khan podok in tin photography ding a maw. Lim kap ding kha. Kha hong sumang uh. Oh, a sukmang uh maw. i khangthak i chi hiam ahihkeileh mi ana lunglut maw, pencil toh kisai i drawing hiai bang a nang lemgelh bang a ana gelh ut bang om ta leh maw, amaute a dia a lampi masa i chi hiam a basic bangchi bang a kipat di chihte, entu khenkhat a lunglutte a dia non gen thei diam? Chuchu hileh pencil a i gelh tak hileh leh, object a neu neu a kipan leu. Ka ti dan chu tu hi milim khat lenpi va zik gut nailou di. Ahilouleh realistic kha va target nailou di. Neu khat pencil hem ahilouleh flower a leaf chauh bang gelh pat di, huti leh flower kha awl awl a hong pung di. Ti deuh dan vel kha ti a process kha awl awl hong kipat leh chu a len kha leh hong realistic tou pek di. A zaw pencil haw chu pencil materials lam kha chu ha buai di chu ka doisak pua zi chu. A skills kha hong develop ahileh pencil branded a hong mat ahileh chu perfect di ta. Pencil meimei kha thiam nailou a, pencil hoih a mat leh chu pencil waste meimei maw. A mat di dan kha hong thiam diak lou ding. Hutin tin pencil 2HB pencil normal meimei te leh mat di, paper hoihlou kha zik zik di khan chu. Paper hoihlou a realistic a hong zik kiti chu paper hoih a zat leh chu realistic mahmah di ti nai ta mai. Ei ve maw. Nang la, tu tan in a bangbang te na zang a leh, pencil khong leh a tuamtuam na van zatte bangbang khong a? Pencil chu ken leh tu hi tu chan hi mechanical normal meimei te tu class 3 te vel mat te khu leh mang nalai thou. A zik chu, lim ka zik tak ahileh layer hi nga vel um ei chu. A bul a kha pencil meimei te ka zik masa. A chung a kha 2B hong mang zel. A chung a kha 4B hong mang. A chung a kha 8B, 12B ti kha ka hong mat tou tou. Sak hin tin pencil chu leh kei mat hi charcoal toh graphite a tam zaw. Charcoal toh graphite leh hong kibang kit lou. A paper in leh hong pon nalai ding. Kha hin tin a lim in leh. Tui ken chu min lim i pen hong zik piak ti leh chu a lim kha ket ahileh chu i pen chu charcoal kimang leh hoih na. Ka ti lou leh graphite, i pen hi graphite a ding hong hoih na. Ti kha chu, hetna kha chu neu khat hong kinei thim ta kha, ti kha ka khen sek a zaw. A paper leh, i tak a lim pen hi chu, i paper pen kha soft deuh pen kha kimang leh hoih na e. Ahilouleh paper a hard deuh. A bang hi a rough deuh pen kha kimang leh hoih na ti kha ka khen zel sek. Oh, tuna na lemgelhte den non gen a maw. Mi khenkhat bang na hon sawl leh, bangzah khong bang in a na gelh sak a, a man nalai? Tui chu pricing a list kha chu ka nei maw. Kha chung va gen thei ing leng. A4 chu ka zik ngai ta lou. Kha chu neu ta lou deuh ta. Nidang kha chu la zik sek leh leh A3 apat. A3 size, A3 size chu 5000 ka la la framing toh. Framing leh ka bawl. A zaw A2 size kha chu 9000 ka la, a zaw A1 size kha chu a len. Tu paper size te a len te kha chu 12,000 a framing toh. Ti kha ka la lak. A zaw a het di pen chu min hong zik sak a hu de leh chu lim kha chu quality hoih di. Problem tui ka ha face pen pen chu ahileh. Amau in a lim doi uh, amau hoihna kha hong doi uh. Hileh leh zik ding a hoih lou ti leh tam. A zaw khenkhat in chu Beauty Plus hong mang in tin uh, a hong ki selfie ahileh. Amau kha complexion hoih a hoih, a mit hoih vek ta bangkim. Ken ka hong zik tak ahileh, i dan na kha ka hong zik leh amau hong kibang kit ta lou black and white kha ti dan kha. Problem kha hong face ing ka tin. Kei a hoih pen chu hileh chu quality a hoih ahileh chu ka pencil drawing kha leh quality hoih di mai. Hiai na lemgelhte toh kisai in a maw. Hiai Lamka lak khong a art exhibition nei di chih khong lunggulh a nei khol lou maw? Hi chu nei talua hi mai. I lam a ka hong pawt hileh hi chu target pen. A zik chu ka target na pen chu hileh kei a di hita lou, ken chu bangmah a profit di chu a doi lou hileh leh. Ei lak a youngster te maw, kei nuai a ahilouleh high school a kai lai te kha art kha awareness hong he leu. Hi chu nek hawl theihna ei ti hetsak di ka ut. A zaw art a, art history, most expensive painting, a history te vel display di, hoih dong sim nung khuti leh art awareness kha. A zaw artist chuamchuam bang chu invite ding a skills vel kha. Tui pencil a leh charcoal um, ahilouleh graphite a chi um, a line. Ahilouleh a khenkhat chu tea cup vel a leh a painting bawl leh um kit ti a line chuamchuam um. Kha hin tin ho khat neu khat khat skills te kha highlight ding a zaw youngster a lunglut te zosia kha workshop dan deuh. Neu khat hilh ding paper bang hoih di hilou leh guidelines dan. A ziak chu kei ka hong kipat a chu kuaman hong guide lou. A thing pen a gen ding a chu mi ka va dot di leh umlou hi ziak kha. A problem kha chu het talou ta, Kolte ka dot masak mai. Himanshu Art Institute ka approach masak pen. Ken kuama dong lou, internet a ka hawl a mah, Himanshu Art Institute address aw ka va chia direct ka va dot mai. A ziak chu ei guide di kuama umlou, internet hat a ti kha. Ka la kipen ahi ziak kha. Ei Lamka town lak ahi art exhibition, art event 3 days em bawl ding, art works te kha display ding, a zaw kha tak kha leh workshop live leh perform di. A zaw mi, institution, Rayburn leh ka la kai, Rayburn te chu invite ding, CTS hilou leh Saint Paul ti school te, school a art lam a lunglut te kha invite bawl ding, attend di. Free a bangmah charge umlou di. A free mawngmawng awareness bawl di chu ka ut. Kha ia ding kha chu MLA hilou leh, min hong support lou hileh chu kei chu zou lou talou di. Ei Lamka lak, ei kei leh ei district sung mahmah maw. Hiai bang a, ei gelh siam leh midang nang lou, ei kua, ei hiai in leh gelh thei thou hi na chih, na theih khak om hiam mi khenkhat? I, um thou. Tu hi ei la Lamka lak a chu ka het chu tamlou hileh leh Singtangpa kiti Bungmual te pa chu. Hiai kha aman chu craft khong, bang a wood craft khong a la bawl zel. Drawing khong leh la bawl zel ka. A zaw a dang chu game, ta tribal lak a ti de, Kangpokpi lam vel a chu a la thiam taktak vel chu um thou. A zaw phai vel a leh maw. Umangcha ti vel bang kha chu well known hita Meitei te lak a. Ti vel kha chu ka het chu um thou. I te vel kha toh invite a, art hi promote di tribal area zosia. Dialect kha chu art khan chu boundary neilou hi'n tin. Mi chengcheng kha huap ei ziak kha. Tribal area sung kha chu promote di chu ka target penpen. Na lemgelhte hiai, tehkhinna ding a hiai khat bang. Hichia tui khong, tui kai ei chu maw. Hichia a tui pot kha kithei in chin hiai bang kha, plastic a kikhuh mah bang maw khat lam. Hichi dante bang a, a chi tuam bik na zat om hia? Umlou. A pencil mah a na hih maw? I pencil thou. Hileh leh bang titi de mi chu. Ken leh class la kha lou ka hi ziak kha chu. Ka ki practice mun ziak kha chu idea kha chu pawt pawt zel mai. Ti diam tissue vel a, ti, a flow, a water flow vel kha chu tissue vel kha, blending stump hi chu hong poimoh tu, blending stump hong poimoh tin, kneaded eraser kiti vel kha hong poimoh zel, a zaw Tombow eraser ho kha hong poimoh sek. Water effect highlight na di vel kha. Huailou den in a, i Taipei a pai di na chi maw. I huai bang kha, i hon sponsor di om a diam, ahihkeileh bangchidan, huai mun khong a pai thei di leu chin nang awn a nang na kisian dia? I, kei, Taipei vel kha chu international platform, biggest art platform, art competition a leh, i en kipuak dawk ngai. Ken US a um hi'n tin i pen kha chu, thupi hileh leh, kha khat leh chu expenditure zosia kha chu artist te'n kipuak dawk. A ziak chu exhibition a la va pang ahihleh chu expenditure sang a kha chu nang a pat kha bang hem, profit kha chu hong um ai, promotion ahilou leh bang hem nang ding a kha chu, a vangphate a ding a chu life a settle mai thei di dinmun opportunity um ahi ziak kha. Amau in art lam mongmong kha chu sponsorship ti hi ha umlou. Contract sign ahihleh chu a chuam. Tu hi pencil brand vel toh contract sign vel ahilou leh. A khenkhat in company vel toh sponsorship mu leh chu kha chu a chuam hi kit. Tu art organizer, art event organizer te'n chu kuama sponsor ngailou. Na lemgelh ding laklak a, ei, koi nang siam na kisak vek din kon gingta hileh nang na deih tuam bik a om hia? Na lemgelhte lak a maw? I tu hi chu ka deih, ka doi pen chu hileh, i tu i pen hi. Fu, zik fu kisa pen. Ka ti dan chu water effect kha ken leh realistic. A dangdang sang kha leh realistic sa. A ziak kha chu hi chu a latest pen. Kha, kutin tin ka zik tam chan a kha chu idea kha chu pawt pawt hi mai. Na lemgelh lai bang leh mu uthuai ahihna lem khat non gelh thei diam, entute bang leh mu ut di ahihna maw. Bang lem non gelh dia leh, vai Kolte Bollywood star te lem non gelh diam. Khawk lou. Kon ka phone kon en dia, kua lem a hoih pen deuh chih zong aw le. Hiai Tiger Shroff maw. Hiai lem non gelh thei diam. Thei di maw. Huai non gelh diam le. Aw le i. Pian. A hon gelh zou a, siam mahmah hi hiai kha, Tiger Shroff. Kuapeuh in i thei ding a, Bollywood star ahi a, tulai a minthang mahmah, gelh siam mahmah a. Maban ah maw, Lun, den ah, na plan khenkhat non gen a, Lamka exhibition neih di chih khong bang kha, art exhibition bang nei di hi lechin, haksatna khenkhat om thei chih khong na gen a maw. Hiai toh kisai a, bang a nang na tup dan tangpi a, bangchibang a hih toh hoihsa na hia chihte non gen thei a, a sang, a chiang zaw sem in a. Exhibition chu organize ahihleh, first a chu institution te, tribal area institution te invite di. A zaw art lovers tu personal a te leh invite ding, a zaw 3 days, 3 days vel kha art event organize di. Tui chu kei target a chu, ka draft chu ka draft zaw ve hilele, lockdown ziak a bangmah chu continue thei ta lou. Hilele chu a plan chu um zing. Hong phat lam tak leh bawl ding din. Ka draft dan tak kha chu i Synod Hall hem ahilou leh YPA Hall hem. Churachandpur district a zaw Kangpokpi a leh organize di. A zaw ahi thei leh Imphal a leh hong organize kit di ti kha chu ka target hi. Organize tak ahihleh chu 3 days event a kha chu, first day kha chu public visit hi'n tin a, second day vel kha chu artist meet. Art lam a lunglut zosia kha kimu khawm di mai, idea share ahilou leh bang hem. A zaw opening hall leh om thou ding, a zaw a last day vel leh chu ti kha event dang live vel a perform ding. A zaw i tak kha leh chu, bang he art history book neu a. Ei lak mongmong art history neu khat a la nidang lai vel a eu lak a art a la minthang deuh te vel bang kha chu. Putek te vel bang kha leh i houlimpina vel bang nei di, amau idea bang share thei leh. A zaw art kha a zaw i, a tangpi focus pen chu i ang khangthak te. Tua hong khangtou di te art lam a lunglutna nei te. I tua na chih bang in a, mi a lunglut khenkhat bang om ta leh nang na hilh thei dia, mi school chih dan deuh type in a nang kiang a hong zil thei diam? Hilh chu hilh thei di, hilele tui chu inn a ki um ahi ziak a chu, a heu te chu hong di hong dot ding hi mai kha chu khawk lou. A bang va ki charge ti leh chu, a va um di kha leh, a pa te in kha hong za ut lou mai thei ziak chu, lam a kha art khangtou lou in tin. Tui ken art a kha tampipi va charge leng khenkhat in bang chu a ngaihdan leh hong hi lou mai thei khu tin tin, public interest kha leh hong nget deuh ngai in tin a zaw. Studio vel bang hong kinei thei tak hi leh bang leh chu workshop kha every weekend hem a kha hong bawl ding a zaw art materials kha chu India hi leh chu hong hak thim. Ei chu a hoih taktak a branded te kha chu outside apat import thei leh leh import ding a zaw ei lak a kha. Ti Delhi vel kha va ki depend sa kha outside apat hong pua leng, gamdang te zaw kha ei lak a hong ki depend leu leh khawk dik lou. A umdan chu a, chu chu a sang tawk leh leh a umdan chu a hi thei thil. Hi'n tin ei lak kha art kha Ahihleh kha art kha hong kipromote himhim leh chu art lam a lunglutna neite a ding kha chu hong nop deuh di, support leh hong hau di. A zaw bang hia sum muhna neuneu leh hong nei thei di. Ti chu ka gingcha. Tuni'n a na plan non gen a, himahleh hiai art toh kisai a maban a na future plan maw, bangchibang a pai tou zel na sawm a chih non gen thei diam? Tu chu kigen leh branch chu, a bul pen chu innsung chu hong stable lou. Hiai tui chu pa leh um ta lou kha tui. Bangmah zosia ka zin tawltawl tak ahihleh leh mi kiang pawh, mi hong kithuapihna pawh kha ka zin tawltawl sek a. Kei chauh chu zou lou tu Goa, Mumbai zinna haw leh kei sum a chu zou lou. Leh leh mi khenkhat kiang kha sum kithuapihna kigen a hong kithuapih sausau a tam a. I cheng kha chu min chu va gen zou puang ka tin. Amau ziak kha i tu chan hi leh hong kitung thei ni hutin min leh hong support ngai nin ka future plan chu ahihleh tu hi, sum chu family kha chu financial kha chu financial status kha chu stable lou hi ziak kha chu tu hi art hi tampi produce di. Outside va chia tak ahihleh kei khan part time ka sep ut leh leh khawk lou. Part time sep ding leh leh art kha chu exhibition na di hem ahilouleh bang hem event a um ahihleh chu participate mai thei di. Ti hi sum hawl toh exhibition di toh bawl ka double kha chu kizou ngai lou in tin i ziak kha. A zaw outside chu hileh tu hi exhibition chu foreign countries hi chu ka ha apply. Tu hi va kigen sau leh Taipei vel exhibition go, in Singapore vel ka nei masang kha leh Italy vel kha chu leh opportunity chu a la nei. Hileh leh financial kha chu bangmah sum leh pai haksa ki ziak kha, innsung haksa ki ziak kha. Italy leh ka cancel a zaw South Korea kha leh, South Korea umte khan embassy te in hong gen uh live a perform ni ti hileh leh, in event vel kha leh hong gen uh hileh leh, bhara di bek kha chu nang la hong kipuak ngai e ti leh leh bhara kha net a ka et ahihleh tam, tam kha bangmah hi thei nai puang ka ti zaw Thailand kha leh. Thailand kha leh ti Delhi a khong kimupi Thailand te kha tin. Kha leh invite a hong bawl in tin khan Thailand lam a leh ti. Ei kha va kizin zou zou hilou kuama hong support lou, ei mipite'n hong support lou hileh chu kei chauh kha chu ka zou lou di sa hong hi mai. A ziak chu ne kawm hawl hong ki na lai. A zaw London a leh ka cancel. London a kha leh a zaw tu hi Singapore hi chu pang hamham di ka ti. Ka chia zou lou hileh leh a lim kha thot di ka ti Singapore kha ka la accept. Tu hi Singapore kha pending na lai tu hi lockdown ziak a. Taipei kha leh tu hi chia ding a chu Taipei kha leh chu ka thot tho hileh leh a event kha chu um nai lou chia di hi leng leh, hotel haw kha chu ka chia May kha chu a phat lai corona um masang kha chu hotel haw kha ka leh da hileh, exhibition sunga ding kha 45,000 lam hong hi. A zaw exhibition a chiana di bhara up down haw kha leh 45 leh chu lakh 2 lakh 3 kha chu expenditure leh hong bei kha chu kizou lou talua. Hutin din haw kha leh chu bangti ngaihtuah diam kithuapihna gen, hawl diam ahilouleh, chia lou a ti hi amau zaw kha a duh kha leh a let kol sak mai diam. Ti vel kha ka lunggel um thim. Tui pauchapna toh kipang zel in tin maban chu give up dik lou di ta. Tui chu a ziak chu tui va kigen sau leh ka gentheihna kha sawt ei neu apat a gentheih la hong kipiang hi'n tin, mentally kha chu ki-tough, physically kha chu kihat lou leh leh mentally kha chu ki-tough tan tin tui haksatna kha chu kipal zou na lai na ti chu ka kinep. I kipahhuai a, i houlimna tawpna pen ding in a, entute kiang a ahihkeileh hiai art ngaina himhimte kiang a maw, amau mite kiang a na gen ut himhim omte non gen thei diam? Tui chu art ngainate kiang a ding a chu, ahilouleh tup neite a ding a chu haksatna i tuh tak ahihleh leh, give up lou di chu ka deihsak a, ziak chu chapang hi leng leh i nute'n i pate'n hong hethiam lou ding uh chu gingchat om a ei lak a chu. Exhibition ka nei masak pen a leh, ka first day national level a ka participate a leh nervous na ngen kidim lawi ka hawl. Delhi a kha a hong zui thei di. Nervous di kei. A khat bek in hong zui ka ti. Ka hawl hawl kuaman ka kiman hong ti lou, ka chang ka chi leh. Ka chang a ka chi ding a kha hong um ta, chang a chu ka chi ta. Cab haw leh ka book ta, taxi book zou. Lung chu neu neu mahmah ing, thasiat leh um thim ti, national level a kipang a hong zui di leh mu zou lou ti vel bang kha i lunggel a hong um. Himahleh leh, MPCS pastor pa, Ka chia di kuan kha maicham ka va bawl in din ama kiang kha. Ama khan bhara di ti sum hong pi khan. Ka chia suk kei kha le ka chang ka chu su chu i lungthim chu neu thoi chu hong support di um lou kol lak a. Bang tu le kha thiam leng le kol ten chu hong support ma leu le amau mi chu support teitei di chu hong i sa me, media te na san in le. Hutin in ka chia suk a. Ka tung vel a le, nang la loi tiang lou maw hilou le la family hong lou maw, hong ti pai uh mi vel in ahilou le media vel khan. Khan le ka ge ka hong ding uh ka ti hi le le a hong chu um lou. Hi le le ka vak mi mai kha gen nopna ding kha. Hong ding uh ei a hong ui lampi on the way. Ti vel kha ka gen ahi le ka lunggel a chu. Upai um lou ma ka lunggel ka kithamuanna ding kha chu. Pauchapna toh ka hong hi. Ti kha chu ka la gen mai a. A ziak chu a dang upai um lou hi tak le hutin tin haksatna ka tuak chu tam a. Hi le le, haksatna kha i hong tuak tam a hi le le thil khat. Sapte thuchik in a gen kha chu, the harder the battle, the sweeter the victory ti khat a um a. I struggle kha hong haksat ahi le chu a lawtingna kha chu kipak diak a hong hi mai a. Mumbai lam ka chia kha le ka haksatna kha train chung a ka tuak tou pek a. Ka pauchap kit a, train chung a kha le train le ka miss vang na lai ka del. Khan le chu khial na lai, kei kha AC chu kha sleeper a va chu kha, ka kum kit, AC lam del kit. Kolte khan a dik hong gen lou ei chu. Ti vel kolte, AC class khoi tak maw ti le, i lam khu tiu, ka del ka lut le, AC hilou, i lam khu khat lam hong kawk zel ti kha. Hum zel haksatna ka tu ka train chung kha, kipak um ta in ka kiang a train a, AC class a ka chutpi zosia khan chu, ka hihna hong het phet ua chu hong ngaisang ka card te kha kihawm vel ti vel kha. Ka lungthim kha chu Pathian in a hong umpi zing ei ka ti khan, ka pauchap suk pek a. Ti khan haksatna tu kha chu tam mahmah gen cheng di pui le le haksatna themthem kha chu lungneu di pua ziak chu. Tui haksatna i zat kha ka tuak zo ziak i chan hi le ka hong tung a. I ziak kha tui ka ge, tu ka haksatna te ka gen utna pen chu hi le. Tupna i nei ahi le chu haksatna chu om di mawng hi kha pauchapna toh del zui zing di. Ka nu te na san in le a hong support. Amau chu hong support ma leu le a hong hetthiam lou ziak, kei line kha hong hetthiam pih lou ziak kha chu ka lungneuna di tampi hong gen sek uh. Le le ho kha lungneuna nei lou di. Ti kha ka hong gen ut a. A ziak chu a thil a process ahilou le zik dan he hu daw kha chu hong zing di welcome zing mi tu hi le khat le ni ahilou le hong a um sek a hong dong ut vel ka mat chak en ut vel. Ho kha chu welcome zing di. A zaw tui ka chaina ding a chu kipahthu ka gen ut a ka haksat ni a hong kithupi zosia. A zaw, ka zin tawltawl ding exhibition hi mun thum mun li lam a ka hong nei kha. Sum le pai haksat a hong kithupi zosia chung a kipahthu ka gen a. A ziak chu amau kha la um lou hi le kei chu bangmah lou ka talent kha chu waste di ziak a amau in hong support ziak kha. Tui amau ziak chauh a kha. I chan hi tung thei kha hi amau chun kipahthu ka gen a, a zaw. Pathian in a le za chu, a le vuk di chu ka daksang, ka kinepna, ka pauchapna le hi mai a. A ziak chu ken chu le thuk zou lou. Chu ka hi mai a tu di, tu ta di dinmun ahi chu. A zaw pauchapna hong he zosia. A zaw voting lai a, gam chumchum Assam lam hi le, Nagaland lam hi le, voting Mizoram hi le, voting a hong la vote zosia chung a le kipahthu ka gen a. A zaw, kipahthu ka gen khial. A zaw, a tu houlim sung a le gen khial le um thei a zaw pau le neu khat khat. Ti aw kha le kihetthiam di ka hong dan a. A hong en tute chung a le. A ziak chu ki nervous thim na lai le hong in tin ho kha hong hetthiam un la. A zaw tu hi masang a ka future hi chu a sau na lai in sung haksat ki ziak pauchapna le hong het zing ding uh. A ziak chu pauchapna ti lou kha chu kei ding a chu bangmah mi ka kisuanpi di le a um nai pua. Kei le kei ki support ka hi na lai kha. Pauchapna hong he zing ding a ka hong don ahi a, entute zosia. Kipahhuai na hun hoih tak non pia. I maban saupi nei lai na hihna lohchinna toh nang kalsuan tou zel. I deihsakna sangpen kon khak ua. Tuni a i et theih uh hiai teng ahi ding a. Hiai i mu in i thei chiat a bangchi tuk a siam a chih i thei a. Hiai unaupa. Amah kha pencil artist ahi a. Huai chiang in a, a milem gelhte bang le i en in i mu a. Siam mahmah ahi a. A taktak toh kibang ahi maw, huaiziak in a, a taktak a thil gelh khe thei. Huaiziak a amah a lunglut, ahihkeileh a thil gelh a lunglut peuhmah te'n a chik lai peuh a va naih thei gige ding, aman hon na lam hilh thei gige ding hi chih kha i kitheisak a, i channel uh kuapeuhmah in a hon like sak a, hon na subscribe sak dingin i kingen ahi. Teng hun sak di.